Иртнӗ канмалли кун регбол енӗпе Чӑваш Ен кубокне выляттарчӗҫ. Унта хӑйсен ӑсталӑхне республикӑри «Вольник» ушкӑнри спортсменсем ҫирӗплетрӗҫ. Уҫӑ турнирта хамӑр регионти виҫӗ команда «Вольник», «Барсы», «Медведь Максимум» тата Чӗмпӗрти «Спарта» ушкӑнсем тупӑшрӗҫ. Ку ӑмӑрту хӑйне май Раҫҫей чемпионатне хатӗрленни тесе хакларӗҫ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ командине икӗ ушкӑна уйӑрнӑ. «Вольник» чысне ҫамрӑксем хӳтӗлерӗҫ, «Барсы» ятпа ветерансем ӑмӑртрӗҫ. Шӑпах пирӗн опытлӑ атлетсем Чӗмпӗрти «Спартана» 23-6 шутпа парӑнтарса бронза хуҫисем пулчӗҫ. «Вольник» вара финалта Вӑрнарти «Медведь Максимум» ушкӑна ҫӗнтерсе тӗп кубока тивӗҫрӗ. Пӗрремӗш соревновани ҫуллахи каникулсем хыҫҫӑн как раз хатӗрленме спортивнӑй формӑна ачасене пӑхман хатӗрлене пӗр чемпионат Российине ноябрь уйӑхӗнче вӑл иртсе кат. 80% уже решено, что Шупашкарта пулать. Ҫавӑнпа та формӑна ачасене пӑхапӑр, пӗлепӗр, мӗнлерех команда лартмаллине. Хӑнасем килчӗҫ пирӗн Ульяновскинчен, тоже пӑхапӑр вӗсене. Ҫавӑнпа та хатӗрленепӗр Российӑна ҫӗнтересшӗн эпир чемпионат России.